Bawipa nih caan sunglawi a kan pek caah min thangṭhat in um ko seh. Nai kha The Chin College nih phungchimnak kong cawnnak an tuah i ka va kai ve. Phungchim ngam lo ding in khin a kan cawnpiak. Mah ahcun a timi cu pulpit cung i caan kan pekmi hna cu kan fale thlarau rawl thawte a pe ko hna lai timi lawnglawng nih khan caan an hman awk si. Cucaah cun kei cu ka fale he rawl thaw ka pek piak ko lai tiah ka ruah lomi cu phungchimnak caan ka pe hna lai lo ti. Cucaah cun nihin i caan sung nan vun ka pek ve caah khan keimah zong nan ka dawt caah a si, nan ka zumh caah a si tiah ka ruah caah khan ka lawm tuk ti kha van langhter ka duh. Cun a pahnihnak ah kannih chung hi Indiana han kum li khua kan rak sa ve. Kum li chung bak te ICBC nih thlarau lei in rawl nan kan cawm. Member bantuk tein nan kan zohkhenh, kan phak lio zongah ṭha tein nan kan don i kan i lawm tuk ti kha langhter ta ka duh fawn. I kannih hi atu July thla hi kir ding kan si cang i kan in ngai ngai te hna lai. I kan GS pa nih a ka timi cu ka dua Indiana cu i pumh ah hin Dallas conference nak kan tam deuh hna kaw cu i Dallas vong tlun i 40 50 chin i vong i pumh ṭhan lai kha fawi lo eh ka ti. Kanmah zong hi nanmah bu ah i pum i pum in kan vong kir lai tikah hin a hlei tein kan in ngai ngai te hna lai ti kha chim ka duh i nanmah zong nih kanmah chungkhar khar ca zongah thlacam piak kha kan philh hlah u law ti kha van cah ṭhan kan duh ve hna. I tuchun ah hin i ruah u law ti ka duhmi cu Mission Department nih hin tu lio ah hin awareness bantukin kan chimmi cu hmuitinh nih a hruaimi Khrihfabu ti kha kan si khawh tawk te hi ka kip ah kan chim i ICBC ah hin caan hmuh a har ngai caah kha kan cawnpiaknak kha online hna ngaimi zong nan um bal lai nain tuchan ah tuchun ah hin sermon in caan ka ngeih tawk te kha van chim ṭhan ka duh. Mah thai 16 18 in ka thok lai i mah thai 16 18 ah hin Jesuh Khrih nih ka Khrihfabu ka dirh lai i cucu thihnak kutka zong nih a tei kho lai lo ti kha a si. PowerPoint in kan nau le nih an van ka bawmh te lai. Nihin modern church kan timi chanthar Khrihfabu ah hin kan thluak a tuai bikmi pakhat cu ruah a phu ngaimi pakhat cu Khrihfabu a derhmi Bawi Jesuh Khrih hi kan Khrihfabu ah hin nihin hi kan sin te ah hin rong i pum ve seh law zeidah a hmuh hnga timi biahalnak khi a si. Nihin chanthar Khrihfabu kan nun ah hin kan i manh lo ngaingai nain thei kan tlai lo ngaingai. Kan active ngai nain hmual kan ngei lo ngaingai. Aa pummi kan ṭhang ngaingai nain Khrih a zulmi kan um lo. Kum khat kan program hi full of program manh lo taktak in kan calendar hi a um nain hmuitinh ngei in kan cawl tuk lo. Cucaah biapi ngaimi cu nihin kan Khrihfabu kan thiam bikmi zawn Khrihfabu kan kalpi tikah chanthar Khrihfabu nih kan thiam ngaimi cu Dr. Ju nih cun thin a ti. Meeting tuah kan thiam ngaingai ti. Meeting tuah. Cun event planning hi kan thiam ngaingai. Cu tikah cucu kan tuah lai kha kha kan tuah lai ho nih dah zeidah hlan lai ti kha kan thiam ngaingai. A tawlrel kan thiam taktak mi hi budget si. Chiat ICBC cu 3.4 million kan hmu lai cu kan hman lai ti. Mah dih hnu ahcun kan thiam tuk rihmi cu kan kal tawn ning kel te kha rawk lo ti zohkhenh hi kan thiam tuk ti. Kan Khrihfabu a thih tiang zong kan kal tawn ning kel te tradition kha zohkhenh a ngamhmi Khrihfabu ah kan cang. Mah tikah question cu tihin si. Jesuh Khrih nih hin Khrihfabu a dirh lio ah hin va kal u law program tampi in va tuah u tiah a ti lo. Va kal u law committee tampi. tampi in va ser u tiah a ti lo. Va kal u law nan Khrihfabu nan kal tawn ning kel te nan phung te kha ṭha tein va zohkhenh u tiah ti loin Jesuh Khrih nih Khrihfabu a cahmi cu va kal u law Khrih zultu tampi in chuahter u ti. Cu tikah nihin ah hin ngaihchiat awk tlak a simi cu Khrihfabu tampi America ram in siseh, Europe ram in siseh, vawlei in an biakinn an kharmi hi a si tuk lem lo. Nihin ah ngaihchiat awk taktak a simi cu Khrihfabu tampi nih zei ruangah dah Jesuh nih Khrihfabu a dirh timi kan fian lomi tu hi ngaihchiat awk thil ah a hung cang deuh. Cucaah cun u le nau hna tuchun ah hin van langhter ka duhmi cu zei ruangah dah Jesuh Khrih nih Khrihfabu a dirh? Jesuh Khrih nih a dirhmi Khrihfabu sin, sin hin Khrihfabu hi zei bantuk dah siseh ti a duh? Jesuh a rat ṭhan hlan ah hin Jesuh Khrih nih a Khrihfabu hi zeidah lim seh ti a duh ti kha tuchun ah hin caan ka ngeih tawk in ka van fianter lai. Pakhatnak ah Jesuh Khrih nih a Khrihfabu a dirh chan hi Pathian sunparnak petu ding a si. Isaiah 43 a hme pasarih ah hi mi vialte hi keimah nih ka sermi hna an si i keimah sunparnak petu dingah ka ser hna. Bible ning in cun annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si. Khrihfabu a rak um hlan, Israel miphun an rak um hlan, minung kan rak um hlan hrimhrim tein hin Pathian nih zungzal caan plan a rak ngeih cang. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun lei le van vialte hi amah sunparnak ca i ser ding kha a si. Amah nih caan donghnak zongah amah ṭhiamṭhiam nih hi a sermi thil vialte sinin hin sunparnak a hmuh hnga dingmi hi Pathian nih zungzal a hmuitinh eternal purpose a si. Cu chungah cun Khrihfabu hi pakhat part of it aa tel vemi a si. Efesa 3:21 ah kan rel tikah kan hmuhmi cu Pathian cu Khrihfabu chungah hin zungzal in zungzal tiang sunparnak co ko seh. Lai Bible nih cun sunhlawih si ko seh. Pathian hi Khrihfabu chungah siseh, Khrihfabu hmangin sunparnak a co ding kha Bawi Pathian nih Khrihfabu a dirh tikah a hmuitinh a si. Cun glory in the church. Khrihfabu chungah hin Bawipa nih sunparnak a co ding khi a si. God received glory through his church. Amah Khrihfabu hmangin khan Pa Pathian nih sunparnak a co ding kha a si. Phundang kan chim si ahcun nihin ni ah vawlei ah Khrihfabu a umnak cu Pathian nih amah kha a bia taktakmi thinlung thlarau thlarau le biatak in a bia taktakmi tampi Pathian nih kan um ding hi a duh tuk. Khrihfabu a um chan cu Pathian nih hin miphun vialte lakah sunparnak a co ding hi a duh tuk caah Khrihfabu hi a dirhmi a si. Biathlam pasarih pakua pahra kan rel tikah Johan nih khan siangpahrang ṭhutdan hmai ah ṭhumi tuu fano hmai ah thil a hmuhmi kong kha a chim. Khi Bible cacang khi kan zoh tikah miphun vialte, holh phun vialte, ram kip, phun kip, holh kip nih mi vialte nih Pathian Fapa hmai ah kun in an biaknak kha a hmuh i a langhter. Hihi Pathian nih a donghnak i a vaa tinhmi cu si. Nihin sualnak ruangah zungzal hremhmun a phan hnga dingmi minung vialte nih Khrih thawngṭha an theih i a donghnak ah sertu pa Pathian hmai ah an kun i khup khup vialte hi Pathian hmai ah an i bil i lei vialte nih Jesuh cu Bawi a si tiah an thangṭhat i Pa Pathian nih sunparnak a conak hnga ding caah cu rian limtu dingah cun Bawi Jesuh Khrih Pathian nih Khrihfabu hi a dirhmi a si. Cucaah cun application bantukin nihin kan Khrihfabu cuanhnak ah a kan bawmtu dingah van i hal dingmi question biahalnak cu nihin ni kan Khrihfabu nih hin Pa Pathian sunparnak a pe maw ti hi a si. Nihin kan Khrihfabu ruangah hin dirhtu Jesuh Khrih hi a lianngan maw? Kan bu a um ruangah hin mi nih hin Khrih hi an thei deuh maw? Silole kanmah bu hi dah kan min a thang deuh ti hi hal ṭha ngai. Ka nau le keimah nak a no deuhmi pawl hi mentor bantukin khin bia an hei ka ruah ve tawn i ka ti tawnmi hna cu nau le hna phung kan chim tikah hin a kong kan chimmi pa Pathian nakin kanmah hi kan min a than deuh sual si si ahcun cucu siasal biak si. Cu ve bantuk cun kan Khrihfabu hi a derhtu pa Jesuh nakin a sunpar deuh sual si si ahcun kan Khrihfabu kha a hmuitinh a ngan a nganmi Khrihfabu ah kan cang ve. Cucaah cun i hal ding cu nihin ni kan bu hmangin Jesuh Khrih hi theihmi a si maw? Pathian hi theih chin a si maw? Maw kanmah bu tu hi dah mi nih an theih deuh? Pathian pennak caah hin sernak thinlung kan ngei taktak maw? Silole kan bu chungah saram tein ṭhut hi dah kan siarem deuh? Pathian pennak ca i rianṭuan ah hin siarem bal lo. Saremnak chuahtak i vailamtah i put hau. Mah tikah pennak caah san kan tlaih khawh nakhnga ding caah cun sarem tein biakinn vanpang chung tiang lawng ṭhut hi a si kho lomi thil khi rak si. Cucaah cun pakhatnak a langhter ka duhmi cu Pathian nih Jesuh Khrih nih Khrihfabu a dirhchan hi amah Pathian sunparnak ca a si ti kha langhter ka duh. A pahnihnak ah Jesuh Khrih nih Khrihfabu a dirhchan hi Matthai 28 hleikua pakul ah kan hmuh i ka PowerPoint ka ngei a ṭha ngai te. Van ka next piak u law. Matthai 28 hleikua ṭha tein a kan cahmi cu miphun vialte kha ka zultu a va ser hna u ti khi si. Ka zawn ah hin Jesuh Khrih nih a chim lomi cu Jesuh Khrih hi ka zumh tiah Jesuh a zummi convert kan ti Mirang holh ti Lai holh an ti dah kan ti hnga ti cu ka thiam tuk ve lo ka bawm lo. Jesuh Khrih hi Pathian fapa si ti a zummi va ser hna u a ti lo. Jeim nih cun Pathian Pathian a um ti hi khuachia hmanh nih zumh dakaw ti. Hika zawn ah Jesuh nih ti rih lomi cu zarh fatin te Khrihfabu chungah biakinn a hong phanmi member ser hna u tiah a kan ti lo. A kan ti rih lomi cu punghman tein biaknak ah a cawlcangmi va ser hna u tiah zong a kan ti lo. Jesuh Khrih nih Matthai 28 a fiang tein a timi cu keimah a ka zultu va ser hna u. Jesuh a zultu va ser hna u. Sikun ah zei cu dah aa dang hnga? Jesuh zumh le zulh cu zeidah aa dang hnga? Jesuh Khrih a cohlangmi hna nih Jesuh Khrih a piangtharmi pawl nih cun ti usulaw convert pawl nih cun Jesuh Khrih an cohlan i zultu taktak nih cun Jesuh kha an zulh. Converse pawl a lung aa thlengmi pawl nih cun Jesuh hi Pathian Fapa a si tiah an zumh i Khrih zultu pawl nih cun a nawl an ngaih. Aa dang. Converse pawl cu Khrihfabu ah an i pumi zultu pawl cu Jesuh caah an nung. Cu tikah Khrihfabu tampi cu decision an ti i aw Jesuh hi khamhtu a si ko ti biakhiah kha biapi ah kan chiah i lio ah hin Jesuh nih cun amah zulhtu hi biapi deuh ah a chiah ti hi Bible muisam ah kan hmuh khawhmi a si. Jesuh Khrih model hi zoh usih law amah hi vawlei cungah hin kum 30 le kum thum hrawng a um i Pathian rian hi kum thum te lawng a ṭuan i a kum thum chung hi minung 12 sinah ṭha tein caan a hmang. A vaivuan lo. Kha minung 12 kha ṭha tein an sinah a it, a tho, a ei, a vak, a hmuhsak hna. Pathian pennak kong a chimh hna i a caan ngeihmi vialte hi amah zultu taktak a chuak dingmi, amah vailam anmah vai anmah duhnak kaltak in an vailam tah aa put i amah ca a nung ding taktakmi minung 12 sinah khan a caan vialte hi a hmang. An ti ṭheumi cu hi lio ah hin Jesuh hi minung thong tampi zong nih a phungchim hi an rak ngaih lengmang ko. Sihmanhsehlaw he did not focus on crowd. Kha mipi cungah khan a focus a chia tuk lo. Biapi deuh ah caan vialte a chiahmi cu ka bia ka nolh ahcun a vailam tah aa put i amah le amah aa philh i a vailam tah aa put i amah a zul dingmi minung 12 sinah khan a sining dihlak a pek. Mino pastor ka ṭuan ka ah hin USA ah hin ruahnak hal dingmi mino pastor an rak um lo. Mino le an vaivuat ngai ka hmuh tikah khan Dr. Hla Aung he kei CCC siang ka kai lio ah ka saya ci ka ruahnak ka rak hal Dallas ah cawnpiak kan sawm. Saya ci mino pastor ka si i mino tam tuk ka thlau ṭung hna. Zeitin dah ka tuah lai nang tal ruahnak ka pe tuah ka ti. Cabo biatak a rak ka lehmi cu mino tam tuk tlau hi kong ah hin buai tuk hlah. Jesuh hmanh nih hin pahlei hnih hruai hna pakhat thlau ko a rak ka ti. Khrihfabu a tlaumi nan tampi ko lai. Jesuh nih zultu pahlei hnih ṭha tein a ser bu ah hin pakhat a tlau. Sihmanhsehlaw thawh ṭhan Jesuh a hung thawh ṭhan tikah cu a zultu nunnak dih a caan vialte pek in an sinah caan a hmanmi zultu 11 nih cun zeidah an tuah? Hi vawlei hi a khup le thal an leh bak. Vawlei cung pumpuluk ah thawngṭha a karh i caan tlawmte chungah a ṭhangcho bikmi biaknak Khrihfa biaknak ah a can phah. Ka hei ruah tawnmi cu America ram ah hin zumtu tampi an um ko lio caan ah amah le amah aa philh i a vailamtah tung aa putmi Carson te nupa ruangah Laimi hi kan miphun ningpi in thawngṭha thei i zungzal nunnak aa ruahchanmi miphun ah kan cang. Cucaah nihin kan Khrihfabu hi Bawipa nih zeidah tuah seh ti a duh kan ti si ahcun hi member ci a simi hi Kawl holh in cun phiophi lengmang i hi member 3500 tu nih pulpit cung a dirmi pa hi zoh zungzal i minung 3000 tu daidep pi to zungzal ko ding hi Bawipa nih a duhmi a si lo. Amah le amah aa philh i a vailam aa put i Jesuh a zul taktak dingmi zultu tampi chuahter ding hi Bawipa nih kan Khrihfabu a ruahchanmi a si. Cucaah cun nihin ah kan Khrihfabu ca question cu nihin ah hin Khrihfabu member tiang lawng hi maw kan ser si lo le Khrih a zul taktakmi zultu dah kan chuahter ti hi i hal kan hau. Zeicah zultu taktak hna nih cun Khrih zultu dang kha an katter tawn i Khrihfabu member pawl cu Khrih ca an nung ti lo i zultu dang zong an kalhter ti lo i anmah lawng kha biakinn an hung phan tawn i aa pummi level ah khan an tang tawn. Cucaah cun Khrihfabu nih kan Khrihfabu ah hin unau hna kan Khrihfabu nih a chuahter ding ah a herhmi hi aa pumh lawng aa pum tiangmi member hi si loin Khrih ca a nung taktak dingmi zultu tampi chuahter ding ah hin kan bu hi Bawipa nih aa ruahchanmi a si ti kha pahnihnak ah langhter ka duh. Pathumnak ah van ka next piak law pathumnak ah Jesuh Khrih nih Khrihfabu a dirhmi hi Khrihfabu hi a member vialte Khrih caah anmah le phrang cio hmangin a nungmi an si khawh nakhnga a cawnpiak a ṭhithruaitu dingah Bawi Jesuh Khrih nih kan Khrihfabu hi a dirhmi a si. Efesa 4 11 in 12 hrawng kan rel tikah khin biatak te i khi cacang nih a chim duhmi biafang cu Mirang i equip an timi khi si. Ka hin kan pa bik Dr. Hre Kio zong hi request ka tuah te rua lai ka ruah i mi hi kei kei ka message ah meng topic te se ko Lai Bible ah khin mi hi equip timi hi a lang kho hrimhrim lo ka dawh len zong khin ka hmu kho lo. I sihmanhsehlaw van fianter cian khin an rak ṭial i mi hi equip timi biafang hi hei chuak kho ve sehlaw direct i chim awk khi ṭha sehlaw ti khi ka ruat tawn. Mah Bible nih khin a chimmi cu cheukhat cu pastor ah a ser hna, cheukhat cu evangelist ah a ser hna, cheukhat cu cawnpiaktu a ser hna. Hiti i pahrang tampi Bawipa nih Khrihfabu chung hruaitu ah pahrang tampi a pek hna hna chan cu an hruaimi minung vialte hi Khrih caah a nungmi an si khawh nakhnga cawnpiak ṭhithruai lam hmuhsaknak ding ca i hman awkah a si ti kha chim duhmi si. Cucaah phundang in kan van leh si ahcun Lai church ah hin ministry paohpaoh hi pastor tuah phun ah kan ruah rak si lo. Ministry hruaitu vialte, thlahlawh pekmi vialte nih hin Pathian rian hi ṭuan i a dang minung 3500 nih hin zoh ding bantuk ah kan ruah ṭheo tawn. A rak si lo. Bible nih cun thin ti. Khrihfabu ah hruaitu pawl hna cu an rian bik cu an hruaimi vialte kha Khrih caah nung kho ding in cawnpiak ṭhit hruaitu hi rak si. Cucaah cun Khrihfabu ah hruaitu kanmah le kanmah ve zong hi kan i hal dingmi cu mipi lungton maw kaa timh silole Bible nih a ka fialmi rian dah ka ṭuan ti hi kanmah le kanmah zong hi kan i, kan i hal peng ve ding kha rak biapi ngai. Mipi lungton timh ahcun mi duhning tein phungchim. Tam deuhmi khua hna kha lungton timh. Vote thlak tik i naingan zi lei ṭhawng deuhmi paoh kha komh. Mah duhmi agenda chuahpi duh sual tikah thlan hnih cu ṭi nih i vah cia hai ti bantuk i a vak ṭhawngmi pawl kha dawt deuh. Phung hong chim tikah ka hin nanmah a ngaitu pawl nan herhmi te, nan uarmi te chimh. Sihmanhsehlaw pastor hi mi lungton ding ah Bawipa nih ṭuanvo pekmi ministry leader pawl hi kan hruaimi hna lungton ding ah ṭuanvo pekmi rak si loin kan hruaimi vialte hna kha Bawipa sermi an si i Bawipa sunparnak ca sermi an si kha an hngalh i anmah le anmah philh in vailamtah tung put i Khrih ca nung in pekchanhmi raithawinak bantukin aa pe dingmi an si kha hngalhter i an i pek khawh nakhnga zong training tuahpi i lam hmuhsak i sunparnak ca i san a tlaimi rak sertu hi Khrihfabu hruaitu i kan rian a rak si. Mah caah question nganpi cu Khrihfabu hi yohsin zohnak, movie zohnak, yohsin zung si lo. Khrih sunparnak caah ral a doh ding ralkap pawl umnak tilawng nganpi tu a si. Training center tu si. US kan um hnu ah hin kan hmuh bal lomi tilawng i khualtlawn i a cung i tilionak ummi te hna khi van theih i Khrihfabu hi caan caan ahcun member pawl vacation tilawng ṭhapi khual a tlawngmi khi kan lo tawn i Khrihfabu hi vacation ah a tlawngmi tilawng nuamhnak a khatmi tilawng bantuk si ding si loin ral doh ah Pathian sunparnak ca Pathian pennak ca kalmi ral dohnak tilawng tu a si ding hi Bawipa nih ruahchanmi a si. Cucaah cun Khrihfabu ah hin pastor te nih kan hei in hruai tik hna zong ah hin hei biapi ngaimi cu kan vision hi Bible nih a chimmi vision fiang tein kan member nih nan fian dih i kan church council nih nan fian dih tiang Bible ning tein the purpose of the church hi zeidah si Khrihfabu umchan hi zeidah si ti hi fiang tein kan hei in chimh hna ding hi pastor te i hruaitu pawl i kan rian zong a si ve lawng si loin Ministry kip i hruaitu vialte kan rian hi mino pastor, mino upa i kan rian hi mino pawl picnic kalpi le kumkhat voikhat caw thahpi hi si loin kan mino vialte sunparnak ca nung ding i taat a rak si i Khrihfa upa hna i kan rian zong hi zarh fatin te thawhlawm kholh le bulletin phawt lawng hi rak si loin member 3500 hna hi Bawipa sunparnak ca an nun khawh nakhnga a sang kip ah thlacamnak he ṭan i equip tuahtu hi unau hna Bawipa nih a rak kan auh chan a rak si ko. Cuticun rianṭuan awk a tammi vawlei ah hin rianṭuantu tampi thlah ding hi Bawipa nih a duhmi a si. Cacun multiply disciple an ti. Khrihfabu cu add up timi kat chap si loin. Khrihfabu cu multiply karhter si. Add up kan timi cu siatluang nih keimah ka sawm, a dang a va sawm hna pahnih pathum, pakhat hnu pakhat i chap lengmang si. Karhter kan timi cu siatluang nih keimah sawm, a dang pakhat veve kan sawm, pakhat cio nan va sawm. Kha bantukin khan Khrih zultu ṭha, Khrih ca nung dingmi zumtu ṭha tampi pakhat hnu pakhat in kan zapi nih rak karhter cio hi Khrihfabu a umtu dingmi a muisam rak si. Timote kuat hnih dal hnih caang hnih hi chan li chung zultu an sernak hmanthlak langhnak si tiah an ti ṭheo. Timote dal hnih caang hnih pahnih ah timi cu Paul nih khan Timote kha kan chimhmi vialte hi Paul nih Timote cawnpiak. Timote kha Paul nih cahmi cu kan chimhmi vialte hi zumhtlak a simi pa pawl kha va chim chin hna law ti chan thumnak. Cun hna nih cun a dang kha va chim chin hna seh. An chimhmi hna thawngṭha hi ngai hna selaw vancung kai hna seh ti si lo. Van kai hngak hna selaw an duhmi paoh an duhmi rian te paoh i ṭuan hna seh ti khi si lo. Hi kan chimhmi biatak hi va chim chim chin hna va chim chin hna seh. Karhter rak si u le nau hna. Cucaah cun hihi the match of the kingdom an ti. Pathian pennak rian umtu dan hi minung pakhat nih chap lengmang khi si loin mi vialte nih karhter chin lengmang khi a rak si. Palinak ah Jesuh Khrih nih hin a Khrihfabu a dirh chan cu thlarau tlau kawl ding ah a si. Nau le hna van ka next piak u law. Lamkaltu pakhat pariat ah vawlei cung khuazakip ah ka tette nan si lai ti kha a ti. I Khrihfabu hi phundang in kan chim si ahcun zeitik hmanh ah hi Khrihfabu biakinn vanpang chungah hin hnangam tein a um lai ti hi Bible nih hin aa ruah chih bal lo. Khrihfabu um chan cu biakinn chung a phan kho rih lomi pawl biakinn chung an hong phak khawh nakhnga ding ca i biakinn vanpang leng ah chuak ding tu in hin Khrihfabu hi ruahmi a rak si lengmang. Cucaah cun Khrihfabu hi missionary a si a hau i missionary a si lo sual sila mah kha mission field si ko lai. Mark 16 15 kan hmuhmi cu vawlei cung khuazakip ah kal u law miphun vialte kha thawngṭha va chim hna u a ti. Cucaah cun Khrihfabu i kan mission hi kan rian ngan bik hi Khrihfabu ṭha tein zohkhenh tiang lawng hi rak si loin vawlei mi vialte sinah thawngṭha phakpitu hi kan rian a rak si. Khrihfabu kan mission hi thi lo nung loin survival an ti nung men tein kan kal peng khawh nakhnga tuaktan hi si loin Khrihfabu kan rian hi Pathian pennak kauhtertu kha a rak si. Bible hrilhfiah thiam pawl nih hin Bible thiam pawl nih an kan cawnpiak ṭheumi cu Galilee rili hi ti a lut nain ti a lut i ṭha tein a chuak a chuah ṭhan caah a dam. Rili thi cu ti a lut i a chuah ti lo caah a thi. US zong ah hin ti thlerh hau lomi, thlah hnawh hau lomi swimming pool hi kan nei i lio awk a ṭhat khawh nakhnga ding caah hin chlorine hi zarh fatin te pek hau i van i lio hin mit zong a sen dih. Khrihfabu zong hi chuak ti loin luang ti loin amah chungpi lawngah a um peng ko a si si ahcun chlorine toih hau ding in kha Bawipa nih a duhmi a rak si lo. Early church pawl nih hin khua an rak sak dan cu hiti hin si. Kan van next lai i lamkaltu 2 42 47 khi kan rel sia cun khi vialte khi kan hmuh. Hihi Bill Hull nih cun Five Priority of Jerusalem Church a ti. Jerusalem Khrihfabu biakinn zong an rak ngeih hlan, pastor zong an rak ngeih hlan, ENM zong an rak um hlan, deacon zong an rak um hlan ah Khrihfa thawngṭha kau taktak an rak karhter. Cu lio ah an biapi bik an rak chiah bikmi thil panga a um a ti. Pakhatnak cu lamkaltu cawnpiaknak ngaih awkah an i pum lengmang ee. Hlan ka phak ka te phungchim ning ka thiah zong hi ka chim. Lai church ah kan der bikmi cu Pathian biatak i cawnpiak si. A bia taktak i ruah hi a um lo ngaingai. Zarh khat voi khat phungchim hi kan i rit ni. Zarh khat voi khat a tlolh sualmi le bang hi cu zaangfak ngai khi zaangfak ngai thlarau khi kan va cang. Cucaah cun lamkaltu Khrihfabu nih biapi tuk an rak chiahmi nihin Lai church ah biapi kan chiah lomi cu Bible biatak cat lo te i cawnpiak a si. Pahnihnak ah Thla an cam ṭi lengmang ti. Thla an cam ṭi ngai ngai ko rua khi Bible khi zoh tikah khin lengmang te hi um hlah sel ṭha ngai ding si ko nain hi a lengmang hi a minang thla ngai kan nih caah cun thla an cam ṭi lengmang. Mah caah cun leadership ah ka ti khawh tawk khai chim tawn i ka telh ve tawnmi cu kei hi chachiar men ṭuan ning law Khrihfabu kong hi ruah hmasa loin ka Khrihfa upa hawi vialte hi Bible study thokpi hna hnga i thla ka campi lengmang ko hna hnga ti hi chairman ca in direct in ruahnak ka pek thawn hna. Zeicaah lamkaltu Bible nih biapi tuk an chiahmi si. Bible biatak an i cawnpiak, thla an camṭi lengmang i thumnak ah Pathian an thangṭhatṭi lengmang. Atu kan kan i pumh hi tlawm ngai ti. Kan i ICBC hi pumh hong tam chin thluahmah ṭha ngai ti. Ni thum zan zarh zarhpini chun zarhpini zan lei pumh kan nei. Pumh zong hi ngaingai ahcun hi biakinn theng ah si loin hin sangkip zong ah hin rak i pumh lengmang ding khi kan rak si ko hna. Pumh hi an rak i pum lengmang sau sual lai caah pathumnak an i pum lengmang. Mah tikah hawikomhnak rawl an i hrawm lengmang. Ta tein an i daw. I The Chin College i Reverend Henry nih a kan cawnpiakmi cu rawl ei ṭi kho rihmi cu ti rawl ei ṭi kho rihmi hruaitu cu an i dawi rian an ṭuan ṭi kho lai tinak si ti. Rawl ei ṭi kho ti kho lo rawl a ei ṭi kho ti lomi hruaitu um len khawh si Khrihfabu ah hin. Laibu ah hin chairman hna kan i thim i kan tlak sual ah khin Khrihfabu chuak dadeng ar ding ar inn caw ding dadeng i um sual zong khi um tawn. Piuh kum le bang ah khin cun hmai ṭhu tawn ko mi kha ka khin midong dadeng nau um dadeng hei ti bantuk um sual zong khi a fawi te. Chim duhmi cu hruaitu hi kan rak i dawt bak ding si. Pathian pennak ca hin pastor kan ṭuanṭi, Pathian pennak ca hin hruaitu kan ṭuanṭi caah kan i dawt ding si. Kan i dawtnak ding caah hin hawikomhnak a rak ṭhat hau. Cucu lamkaltu nih an rak tuah lengmang mi si. Mah dih hnu ah cun zeidah biapi bik an chia? Kal in thawngṭha an chimṭi lengmang. Cucaah cun hi Bible hi kan van zoh tikah hi Khrihfa pawl nih hin an focus taktakmi Khrihfa hmasa pawl nih an focus mi cu next slide van ka ṭhial piak u law pakhatnak ah praise God Pathian kha an thangṭhat lengmang i Pathian hi an biak zungzal hi hi biapi bik taktak an chiahmi si. Pathian pahnihnak ah they love one another. Pakhat le pakhat dawt kha biapi tuk an chiah. Daw loin an um sual dingmi hi an ṭih tuk i hawikomhnak kha an ngei i Pathian min in dawtnak kha an karhter. Pathumnak ah Bible biatak cawnpiaknak in Khrih zultu taktak kha Khrih ca a nungmi member kha an ser. Cun pakhat le pakhat an i zohkhenh. Ṭha tein an ngaihchia an i hrawm i an i bawm i a donghnak i biapi bik an chiahmi cu evangelism thawngṭha karhnak kha a si. Cuticun zumtu pawl an i pumpeknak kha Pathian nih a hmuh i thlua a chuah i khamh lio lengmangmi kha an bu ah a run hruai lengmang ko hna ee. Cun Pathian thluachuah a sang bik ah ka ruahmi cu ICBC le CEBC le ZBC bantuk Khrihfabu nganpi kan ngeihmi hi Pathian thluachuah taktak si tiah keimah nih ka ruah i kan pa zong hi pumpak hin upatnak ka pek hna. Kan i Dallas hi minung thong riat hrawng kan um nain hi bantuk thong khat cung a ummi bu hrimhrim hi a ser in kan ser kho lo. Pathian nih thlua kan chuah lo i si lai dah. Lawmh awk taktak si. Sihmanhsehlaw lamkaltu Khrihfabu ahcun hi bantukin mi an hong karhmi hi Khrihfa cia an rak ṭhial ruangah karhmi si lo. Zum lotu hna kha phung an chimh hna ruang tu an rak karh. Transfer Christian an si lo. Lai chat cu tu tiang cu kan karh dan hi aa ṭhialmi member ruangah kan karh. I, IBC nan zor lawng han ngaihchiat tuk ding si lo. Nanmah nan zor ah hin ar zuat nang karh ve cu. ICBC nan zor deuhdeuh paoh ah ar zuat nang karh deuhdeuh. Mi tlawmbu pawl an umnak khi atu hi Laibu a piuhmi pathum ka theih cang. Hlan lio ah cun an rak tui tuk, tu hi an um ti lo. Zeiruangah ICBC nan karh cu. Hi atu phung ka chim pa zong a piuhnak bu in minung pahnih ka hmuh ko hna tu hi. Van dirter hna ding law ṭha men lai. Hin kan zor, hin kan karh, hin kan zor, hin kan karh. Transfer Christian kan si. Lamkaltu Khrihfabu cu Khrihfa zumcia ṭhial ruangah an rak karh lo. Pathian biatak an i sehchih ruangah khan zum lotu tu kha Khrihfabu chungah an hung lut lengmang. Phundang kan ruah si ahcun nihin kan church dan cu hell a tla hnga dingmi cazin zor lo mah ning ti si. Pathian biatak ning a kalmi Khrihfabu cu Pathian rian an ṭuannak ah hell a tla hnga dingmi cazin zor i van a kai hnga dingmi cazin an karhter. Cucu Bawipa nih a kan auhchannak a rak si. Ulenau hna, hihi Pathian nih design a tuah ding si. Cucaah cun nihin ni lai kan Khrihfabu modern church nih kan tlolh ko rua tiah an ruahmi ka van charmi van ka nek piak law kan van zoh ta hna lai i pakhatnak ah kanmah Lai church lawng si lo fawh hi modern church nih kan tlolh ko ti an ruahmi cu Khrih zultu va sernak nakin activity tampi tuah hi kan focus deuh. Khrih caah a nung dingmi hruaitu tampi sernak nakin calendar khat tup chia i zei set dah theipar um ti zong zoh lem lo i buai curh kha biapi ah kan chiah i thawngṭha karhnak nak ding in ICBC kal tawn ning te kal khawh kha biapi deuh ah kan chiah sual tawn an ti. Pathian pennak va karhternak nakin committee tu kan karhter. Cheukhat cu nan committee tam tuk i secretary pawl zong nih zoh lo i chim khawh lo ding tiang a tammi bu nan um cu. Kan tam ngai. Cucaah cun ral an ruahmi cu danger pakhat ah ruahmi cu aa manh lo ngaimi Khrihfabu zong nih hin Khrih a nawl ngai Khrih nawl a ngai lomi bu si khawh a rak si. Member a tam ngaimi Khrihfabu zong hi a dam lomi Khrihfabu rak si khawh a si. Lenglei in hlawhtling ngai rua te ruahmi Khrihfabu zong hi Pathian hmuitinh, Pathian dirhchan a nganmi rak si khawh a si. Timote kuat hnihnak dal thum cang nga ah kan biaknak phung hi a lenglei in an i tlaih lai, sihmanhsehlaw a chung i ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo. Cu hna cu hrial i zuam hna. Zeitindah u le nau hna kan Khrihfabu hi a hmuitinh ah kan kalpi lai ti kha tawi tein ka van chim tuah lai i pakhatnak ah van ka nek piak u law kan sualnak kan i ngaihchih hau. Kan sualnak kan i ngaihchih hau. Kan leadership zong hi Bawipa, nangmah nih na derhmi na Khrihfabu ah hruaitu kan ṭuan tikah nangmah nih na dirhchan rian kha i sehchih ti loin kanmah kan ruah ning in vote kan thlak i na Khrihfabu hi kanmah duhnak ah kan kalpi cang caah kan sualnak kan ngaithiam ko tiah thlacam a phu. Nihin Khrihfabu hi kanmah bu chungah kan siarem tuk cang. Bawipa kan ngaithiam ko. Vailam pu ding na kan kawh caah hin siarem tuk in ṭhu loin na pennak ca tu hong kan hmang ko tiah sual ngaihchih phu. Pahnihnak ah kan Khrihfabu hi a thar in a hmuitinh hi a thiammi kan pa le pawl zong nih ṭha tein a hmuitinh taktak ah hin kirpi ṭhan caan a za. Cucu Rom 12 a kan chimmi a nung in pekchanhmi raithawinak bak deuh Pathian rian ah i pe u hi biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak a si ti bantukin Pathian bia taktak dingmi aa daw i zultu chuahter i midang a bawm i thawngṭha karhtermi Khrihfabu kan can ṭhan nakhnga hi kan hmuitinh fianter ṭhan a hau. A pathumnak ah Khrih zultu hi kan member chungah hin zeitindah kan ser lai timi phe lam hi ṭha tein kan ngeih awk kha biapi. Bill Hull nih a timi cu nan bu ah hin zum lotu pa hong lut seh law a piantharnak ding caah dah zei can dah rauh hnga ti. Khoika dah khamhnak thawngṭha nan chim ti khi a hal duhmi si lai cu. Nihin kan bu ah hin zum lotu pa kan member hong seh law a pianthar khawh nakhnga ding caah tim ciammam tein program kan ngei lem lo, pulpit cung kan chimmi ha rinh ve ko hnga. A chan chung piangthar lo tein lanh sual zong a fawi. Cucaah cun Khrih zultu sernak lamthluan piangthar lo caah siseh, member caah siseh, zultu caah siseh, ministry caah ready mi hna caah siseh, mission kal aa ready mi hna caah siseh, ṭha tein lam kan ser dingmi a biapi. Palinak ah ṭha tein sang le veng ah siseh, kanmah member chungah Khrih ca i a nung dingmi hruaitu ṭha tampi equip kan tuah a hau i a panganak ah hin kanmah ruah ning in Khrihfabu hi vote thlak i kalpi lengmang si loin derhtu pa Jesuh Khrih i a rak duhmi zeidah si, aa tinhmi zeidah si ti ruat bu in kan bu hi kalpi caan a za. Nihin ni kan Khrihfabu ah hin biadonghnak ka van chim ka duhmi cu Bawi Jesuh Khrih nihin building ṭhaṭha kan hon ngei i ṭha ngai te i India ah khan mission field kan van chap caah ka va hmuhmi cu West Bengal ah khin believer church pawl nih biakinn tampi an rak sak i kan va zoh tikah cun facang rawl chiahnak le caw zuatnak an rak hman dih i khuaruahhar biakinn ṭhaṭha ziah hi vialte an sak ciami hi caw zuatnak ah aa chuah hnga ti kha. Cucaah u le nau hna, Jesuh Khrih nih hin building hi a sa lem lo. Khrihfabu a rak ruah lio ah hin building focus ding ah hin a rak ruat lem lo. Nihin ni ah hin building ngeih lo ding kha ka chim duhmi si loin building kan focus i zultu kan focus sual lo dingmi kha poi. Cun tradition hi kan uar tuk i bulletin hna hrawh he lai cha har ngai cu kanmah bu zong he bulletin kan hrawh lio bu kan kuai deng mang hi hi chim duhmi cu bulletin ngaih le ngaih lo kha chim duhmi si lo, traditional kan i ziak dan kha chim duhmi si. Kan kal tawn ning a si lo tinak nakin leader tampi kan chuahtertu ding a si maw, missionary tampi chuahtertu ding a si maw ti tuaktan nih kan ṭhithruainak zong ah khan van i samh deng hi kan hau. U le nau hna, nihin ni ah hin kan Khrihfabu i a vision taktak hi ni hmanung bik ni i Pathian hmai ah siangpahrang ṭhutdan cung a ṭhu dingmi Jesuh Khrih hmai ah lei vialte nih, miphun vialte nih, mi holh phun vialte nih Jesuh cu Pathian cu an thangṭhat i Bawipa nih a sunparnak a conak hnga ding ca i rian lim ding ah dirhmi Khrihfabu a si caah hin kan Lai Church Bawipa nih a kan thluahchuahmi Khrihfabu vialte hi Bible ning ah kirpi ko si ti kha sau nawn ten van sawm kan duh hna. Pa Pathian nih ṭha bik in thlua kan chuahpiak ko seh.